Hello les scrappeuses, bienvenue sur ma page Harmony Scrap. Je vous retrouve aujourd'hui pour vous présenter une petite astuce avec les Stampin' Write. Alors, les voici, Stampin' Write, qui sont tous coordonnés donc avec les pads d'encre. Donc par exemple, le melon bambo ici correspond à celui-ci. Alors, la petite astuce du jour en fait concerne le tamponnage. Les Stampin' Write sont faits à base d'eau, ce qui permet donc de les utiliser à la place de l'encre pour pouvoir faire vos tamponnages. Alors j'ai pris celui-ci, vous voyez il y a plusieurs textes différents, et en fait vous allez voir, je vais vous montrer, avec ces feutres-là, vous pouvez ancrer vos tampons de différentes couleurs. Donc par exemple, je vais mettre mon bonté en rose. Donc je viens tout simplement colorier le tampon. L'autre mot, je viens l'ancrer en vert. Voilà. Le second en pointe de Pacifique. Hop. Comme ceci. Je vais mettre le dernier de nouveau en rose. Voilà. Et là, vous allez voir, c'est magique. Voilà. Vous avez un tamponnage de plusieurs couleurs. Et ça peut être aussi très sympa. Ça peut changer un petit peu du noir. Alors, attention, surtout, ne confondez pas les Stampin' Write avec les Stampin' Blends. Ceux-ci sont faits à base d'alcool, donc ne surtout pas les mettre sur vos tampons puisque ça risquerait de les abîmer. Donc il est bien question ici d'ancrer vos tampons avec les Stampin' Write. Voilà, j'espère que cette petite astuce vous aura plu. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à me joindre sur ma page Harmony Scrap. À bientôt.